musica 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 beh eccoci a casa allora è stata una serata splendida ci vediamo domani musica ho passato una serata stupenda sei tu che l'hai resa magica pisellona mia adulatore mi vorrei abbaggiata con te tutta la sera si vabbè ma dai è tardi lo sai che la butuappa si preoccupa meglio ci vai adesso dai tu sei splendido amore io voglio stare solo con te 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 va bene bufoletto mio vale ti do un bacio e ti penso tanto ci vediamo domani quasi va sto cagando addosso a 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